Nomor rangka BMW X5. Ini nomor rangka dan nomor mesin. Ini nomor rangka. Ini nomor rangkanya ini gini ya. Ini nomor rangka dan nomor mesin ada di bawah ini nih, filter. Kita harus buka filternya dulu. Kita lihat di sebelah sini kelihatan. Disuruh gesek kok. Alatnya gampang guys, cuma model ini doang. Set. Sama ini. Nah. Sekian, semoga bermanfaat.